Паян Раҫҫейре радио кунне уявлаҫҫӗ. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакансем ҫеҫ мар, ҫыхӑнупа электронлӑ массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем те паллӑ тӑваҫҫӗ ӑна. Пирӗн ӗҫтешсене паян Чӑваш Ен наци радиовӗнче вӑй хуракансене информаци политикин тата массӑллӑ коммуникаци министрӗ Валентина Андреева саламларӗ. Наци библиотекин залӗнче республикӑри журналистсем, радио ӗҫченӗсем тата телекоммуникаципе почта ҫыхӑнӑвӗнче тӑрӑшакансем пуҫтарӑннӑ. Ҫак ҫынсем радиоприемниксем урлӑ пирӗн пата ҫӗнӗ хыпарсем ҫитереҫҫӗ, кӑмӑла ҫӗклентерекен кӑларӑмсемпе тата юрӑсемпе савӑнтараҫҫӗ. Радио саманапа тан утса интернет уҫлӑхӗнче те янӑрать. Интернет та сулмаклӑ утӑмсемпе аталанать. Унпа Чӑваш Енре пурӑнакан ҫынсен 55 проценчӗ усӑ курать. Чӑваш Ен информаци обществи программӑна пурнӑҫлама республика бюджетӗнчен кӑҫал 9 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрчӗҫ. Иксӗлми ӑсталӑхӗшӗн радиожурналистсене тата ҫыхӑну ӗҫченӗсене паян патшалӑх наградисемпе Хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Патшалӑх телерадиокомпанин Чӑваш Енри филиалӗнче ӗҫлекен Владимир Беляков звукорежиссер тата Ольга Тургай редактор Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ятсене тивӗҫрӗҫ. Хисеп грамотипе чысланисен хушшинче пирӗн ӗҫтешсем те пур. Пирӗн ӗнтӗ кӑларӑмсене йӗркелесе тӑраса эфира кӑларма пулӑшакан редактор вӑл, Галина Сергеевна Якимова. Вӑл министерствӑн информаци политикипе массӑллӑ коммуникаци хатӗрӗсен министерствин тавҫ хутне тивӗҫрӗ. Ҫавӑн пекех тав хутне пирӗн аслӑ сасӑ режиссерӗ Виктор Николаевич Дмитриев тивӗҫрӗ. Унпа пӗрлех аслӑ редактор Роза Трофимовна Деменцова тивӗҫрӗ. Ҫак виҫӗ ҫын питӗ чунне парса радио уҫӑлнӑранпах, Чӑваш наци радиовӗ уҫӑлнӑранпах вӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Пӗр вӑй-халне шеллемесӗр ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ тӳрӗ кӑмӑлпа. Кун хыҫҫӑн Валентина Андреева министр наци радиовӗнче тӑрӑшакансемпе ӗҫ вырӑнӗнче тӗл пулчӗ. Радио кунӗнче хамӑр эпир кашни кунах пӗр пек туятпӑр. Пирӗн кашни кун тӗрӗссипе вӑл радио кунӗ. Ҫак кунсенче эпир икӗ хутчен те уяв туса йӗркелесе ирттертӗмӗр. Пӗрремӗшӗ вӑл пирӗн наци радиовӗ тӑватӑ ҫул тултарнине, ун хыҫҫӑнах тӳрех радио кунӗ пулнине. Паллах, ҫак уявсем пире татах та лайӑхрах ӗҫлеме хистеҫҫӗ вӗсем, радио ӗҫне тепӗр хут пӑхса тухса хаклама хистеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир пирӗн хамӑрӑн радио шанӑҫне тӳрре кӑларатпӑр пуль тесе эпӗ шутласах тӑратӑп, ҫак ӗмӗтпе пурӑнатӑп та. Чи малтанах ҫак радио кунӗ ячӗпе хамӑр радио итлекенсене саламлас килет. Вӗсем пулмасассӑн, паллах, вӗсем пире итлемесессӗн радио хупӑнать, эп ӑна тӳрех калама пултаратӑп. Вӗсен итлени кӑна, вӗсем пире шанӑҫ парса тӑни кӑна, пирӗн пата шӑнкӑравласа СМС-сем ярса тӑни кӑна пире вӑй-хал парса тӑрать. Шӑнкӑравлаҫҫӗ паян иртенпех, пире саламлаҫҫӗ. Наци радиовӗ ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе савӑнтарать. Республикӑри хыпарсене пуринчен малтан пӗлтерме васкать. Ҫак ҫул ҫинчен малашне те пӑрӑнасшӑн мар вӗсем. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Николай Яковлев, Андрей Шоклев.